happy Sabbath mwancho muligereria wegetaseni kia Ndizi TV. Karibu sana imeyomorowerio wansu we sabato ase ensemo ya devotion ase mambi ya lero na ndembia mono kwego kiria samatera arura sembeo warifuka sanama aba wana wa Israeli na kuogotera kwa rure asembeo ande karibu sana ime yomoroverio o devotion ase mambi ya bono igo mwancho muligereria ndonsi asoko tubwata kurwa asinse chiga na bonare kuboria omwancho muligereria onyara kubaguko ira chinga kichiago asichidaike chiga tue kumbe tue tosabe asengenje okwegera asiri tukiria lero tosabe tati Nyasaye ayeno mwegeno asobuguma waito watorendire gwatwikirio gwaruboiga bono nguchigosoa tura asengenjo yokwegera lingana liago twasabirenga obonene bwao ne bakonesko bibasore tati Nyasaye nande asemambia bono igo mwancho muligereria kerabe kirange asengencho yokuligereria edegeta senieke sabirenga nerega kurigereria okoboko kwao no muiko omachenu umuraeli tati Nyasaye anyora masini gwa kurwa sore tomanyirenga noto seni na ambia mona asengenche amasini gwe mbura asemambia bono iga nande twasabirengo nyara kuba ugotokorera ali oro chare biya subuguma waito sedereso Kristo yoro motoria. Amen. Wancho muligereria bwegetaseni kia Ndizi TV na bongo kwarigania ase mambia bono iga ase ensemo ya devotion ase mambia bono iga nare kugania ase chinga kibune chiga tonyara ko batogosoa ase amaegerio ya ensemo enene eyitu abeire ko batokuligereria ase obugima bwaito na gwetani onsi goikera bono igo mwancho muligereria Nyasaye otoseniri otokonyire otoire ensemenene yembura eyo ekale gotua ase mambia bono iga asenchera ya bene bono iga tete gotebanga karibu sana ase omoroberio obwansu besa batase mambia bono iga na ambia mona asengencho kwa beiro mwegenwa asoweika ase emambia bono iga bono ase enchera ya bene ngo kwarigania somoroberio bwansu besa bate mambia bono iga asijidaika chitari chinka jidaika isano iga konyora tore egepindi kia devotion na gwetani onsi omwancho muligereria omoraria omintamisi no stand by iga ngosoara singincho yogo koletera nande emoroberia after lesson omoroberio bwa egepindi kia matera igo mwancho muligereria ndonsi asogotorigereria korwa ndonsi ari asogotobwata koru aye twakwariganira imeyo bwansu bwe sabato elio nyara ko bagogosanga omoroberio ase mambia bono iga ase egekagetari egeke ngoso atura ase egensemo yo omukepindi kia devotion na gwetani igo tigatorigereria iga bantu baminto bakari gotoma chi message chiabo iga kurwa nyankororo ime yo moroberio happy Sabbath yoyo akoro Jared oyunge no yonda akoro kunga William Mogaka agoteba William there is William Motari Uganda mokoro korwa kiamo kama emonga happy Sabbath to all churches in advance igo ase mambia bono iga karibu sana nande kero toguchiko so ase ensemo ya devotion. Mwancho muligereria ase ensemo ya devotion sidaike yamo pole ase ai trafie kimitamba ke lakini wacha tuweze kuingia katika devotion siri tukoria lero tukari kurige kurwa segetabu gia saka kurwa segetabu kia Luka 19 ekebungo kia ye negetangani goika ekebungo kia ye kia kianda ige karego totebiga mumanye tumugano osakayo sakayo Jesus entered into Jericho and was passing through. A man was there by the name Zacchaeus. He was a chief tax collector and was wealthy.
He wanted to see who Jesus was. But because he was short, he could not see over the crowd. Aiga tokarekorora oyo minto sakayo yorengo murusie bango. Muntu tokote yonga this man niga renge omurusie bango na at the same time omuntu yo niga rengo omonda. Omuntu niga bwate nibe nyinge. Asingencho yo bwenge buaye obwenge buaye ni omusangere no mugando orengo omonge agataka komora Yesu Kristo. Emambi abono iga ntaetu mwanchu muligeri twenda asigitabo kya Luka 19 uligereri na inchamo na inche ekera ikera ngata kunyara kora Yesu Kristo singencho bwenge bwaye ntaita gosoma gotebanga so he leaned ahead and cried a sycamore fig tree so to see him since Jesus was coming that way. Akaminyoka akalina omoko eria nyare korora Yesu Kristo egekogera no are gweta asenchire yo. Nigo ekare goteba guchinsige when Jesus reached the spot, he looked up and said to him, Zacchaeus, come down immediately. I must stay at your house today. So he came down at once and welcomed him gladly. Akamwarigania no mogoko monene. Nkinata kagogotebiri tukoria rero. Arokere kende ayabuno mu Kristo no bwate obwenge bwago obubogo gotanga tokomora Yesu Kristo. Timanye timbwenge kyobwate, timanye tinga kibwenge tangani ase mambi abono iga ntaite gogotebinga omwanchu murigereria. Nabera atoke nigoro mwenge bwoko gamba abantu ase kanisa ime. Nabera atoke nigoro mwenge bwo okole meremo ya Nyasaye ase kanisa ime. Nabera atoke uro mwenge ase okumnya koligie bitina asa abantu ase kenyoro. Nabera atoke ngoro mwenge ase ngencho yechinkwa na chiago. Zacchaeus was short tare komora Yesu Kristo. Yesu kerago ikasare niga kare komotebia ika. Abu aso bwenge bwagore Yesu Kristo ensemo yende yakabere neringa ki ningago gotebinga bono ika egekogera lazima tusange amonaye Yesu Kristo tanya gututiga asoboguma bwito kira chingaki ere nigate nine asoboguma bwito gotwarigani na gotorangeria asekera chingaki elitonyore obotoreka kurwa sare na bera tuki goko basi bibe asichinchera chinde chionsi lakini Yesu Kristo asemambia abono gani gago kwariganinga aye omwancho murigereria nonye gwatarira ase chumengima ase bibe kwarinira ase chumengima asomo koyo kwarinira ase chumengima ikanse bono gotoreka ni gokore na mwago na bera tuke to understand the concept ingo igeri na aya asemambia abono iga lakini gochinse ni gago tenga abantu bonsi bakaroraya began to murmur or to mute. He has gone to be a guest of a sinner. Nabore kuminga gwakorire bibe abu asoma ko uyi ogwigorori nete abantu bange kuganga noyo nere nanyoru gotoreka uyo nere ngaki Yesu Kristo nere akumurangeri egekogera Yesu Kristo niga acheta sore amona inche na kigekogera asemambia bone gagotebanga ika incho tosange ekero wancha kwao ase nyumba yago Nyasaye niga gukurangeri inchere ndiere yonsiore ebe nigoro mutaka ebe nigoro munda ebe nigobwate bibebire inchere yonsi Yesu Kristo era nigago kurangaria semambi yabono ika kurwa sige tunu ekiki yago igoro ika elionsangamo na aya ase nyumba yago na kiye kogeraho tanga Zacchaeus stood up and said eria kasakaya agatene na agateba look Lord here and now I give half of my possession to the poor, and if I have cheated anybody out of anything, I will repay back 4 times the amount. Ekero yeikeraga abu esengenche bibiri biaye akunwa akawanse agasaba Nyasaye akamotebia nga bono narure onde bwensi na uneretie nkomuira nerinde marakane.
Yesu Kristo nigarange elibwanga mebibe byago. Yesu Kristo nigarange elibwerwe asokwerwa gochi asobuguma bwaye. That is why saka Yesu Kristo agotebaga igasikimgo gyakiananga, today salvation has come unto this house. Rero ogotoreka gwachire ase nyombe yiga. Yesu Kristo nigagotebanga after goikire kurwa somo ko yogo igoro. Ebibe byonya ne kanisa imona rete kugamba abantu. Onye ne kanisa imubwenete korama magoso kiri umuntu onye n'umurisio kora magoso asingaki kikere chingaki. Yesu Kristo nigago kwarigania watebinga ikaye kurwa somoto yigoro ayeika narange ekerogo converse. When you are going to confess your sin kwa ibire kwa arogire rero tukembure yago itakurubutuko igo bakaturarara chingaki chionsi kwa beire gogo eta senchera aseri tukori ale rase chumengi manonye gwatarira ase Yesu Kristo emambi yabono nigago kwariganinga aye ikanse ogotoreka nigokore nyomba mwago ngakienda yonsi na bera tukikwerorere bunoro munyayiwe gwatebanga none kanisa tingotacha lakini Yesu Kristo asemambi yabono nigago tebanga this is the time etinachichingaki this is the time God is going to stand with you. God is going to sit with you. Echinachichinga kiyesa koenda gusangamo naye tibuero rabunoro mobena kigekogera ase gitabu keriye Isaya. Gitabu ge Isaya gekarego teba mangana goteba ige Isaya yemo kemungu gya 18 nganonye bibe byago bikobalira bibe buna bibe egoteba iga tikange soma sumunu oraiga egoteba nga come now, let's settle the matter. Incho togamberane nyasa otebire. Nonye bibe byago bikobalira bibe buna amagenembura. Ebirabuse buna amagenembura. Though they are red as crimson, they shall be like gold. In other words, si bibi agumbi babuna bia balirirangani Yesu Kristo ere nigarange kugosibia Yesu Kristo nigarange ika kurwa somo ko yogo igoro ika Yesu Kristo obwenge bwe bibi agombogera torora Yesu Kristo obwenge bwe bibi ago mbogera torora obugima bwa kare na kare tibwanchira obororo boko gambera asobuguma tibwanchere moko ekogambera asobuguma bwago tibwanchira ko burwombo anchani gochia soyo mino tukwanya koranya sai lakini gwange toyo mino tibwanchira ogotangcha abamino kokogambera asobuguma bwawo na kigekogera aseri tukoria rero togotebanga this morning omwancho murigereria Yesu Kristo nigateneine ase omoto yogo inse nigago gotebinga ikabono go chance tugamberane ikago chance tukwane ebibibya gombe barira erito bisibye birabe bunamagenembura nyasaye tigago siseni asemambi yabono igana ase sabate yega ase keroto goso asinge incho yogo sasima we sabato ekeroto gochigokora ne wiki nande erigo chake weekend nyasaye agosesenia kerogo chake meroberi yago yerituko erigo ikera nyasaye arorekane asubuguma bwago erigo ikera nyasaye areto gotoreka ase nyomba yago na bera tokenga ni goline tomoko igoro bwogo tanyore fi nyasaye ni gago tebanga bono ika incho togamberane ngane tokanga gwaeteire mechande ndeyons Yesu Kristo igago korangiria singa kichonsi eli tugamberane nyasaye tigago sisini asimambi abono iga ekerogo chigotenena asenchera yo okolige Yesu Kristo na kolino moko elio ekero kwalini romoko elio ike onyorobo oboruoti bwa kare na kare asi Yesu Kristo asire Yesu Kristo mutori nasabire amen. Let's pray. Tigato sabe tati nyasaye ayeno mwegenwa watoretiro bwarubo iga watu ikiria bono iga bonongo soatore ase ebimeroberi eri tukoria rero tuaretire tati nyasaye emiroberi ya samaokago kwarore mnogo totebinga tigato ike kurwase omokoli ito tuarire tati nyasaye ekero tu ikiri kurwa omokoyo igoro tati nyasaye ogotore kanko bastore unasakayo tuasabirenga ase alias tobwato borewa sobuguma bwaito otoikeranie otokora yara maya gwetera asere Yesu Kristo oyoro motoria amen.